إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай кхул хьалха дийцира Асхьабул Кахфи лаьцна, аьлча хьех чохь хилла болу эцу нахах лаьцна. Уьш шайн кегий нах бара, فتية, уьш кегий нах бара, ийман диллина, وزدناهم هدى, юха АллахӀ Дала уьш ша нисбала тӀе кхин нис а дина. И кегий нах даӀват дан дӀахӀиттира шаьш нисбеллачул тӀаьхьа шайн къоманна, шайн паччахьна а, амма паччахь уьш байа дӀахӀоьттира, тӀаккха уьш бевдда цу хьех цу дӀабахара. Цу хьех чохь уьш таханлерчу дийнахь бийшина оьхкуш бу, шайн заманахь дуьйна, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъначул тӀаьхьа самабевр болуш бу вай ма-аллара. Уьш хӀора шарахь шозза ха харцуш бу, хӀунда аьлча латте ца баийта. Малх хьала а болу царна, малх чу а бузу царна. Иштта мох кхета царна, малх тӀе а кхета царна. И шадерриге хӀунда хуьлуш ду аьлча, царна АллахӀа массо а хӀуманна бахьана хӀоттадо, уьш ша латте ца баийтархьама а, бахка ца балийтархьама а. ХӀунда аьлча даиман латтана тӀехь Ӏуьллуш волу стаг, цо шен ха ца хаьржича, иза латто вуур ву, иштта я мох ца кхетча, тӀаккха иза хӀаллакьхир ву, я малх ца кхетча, тӀаккха иза хӀаллакьхир ву. Чохь са долуш йолу хӀуманна, чохь са доцу хӀуманна а, массарна а мох беза, малх беза, буьйса еза, де деза. Ша йолу хӀума оьшуш ю, кхуьуш йолу хӀума, чохь са далахь, дацахь а, дитт и далахь, кол и ялахь, бурц и ялахь, адам и далахь. Цу кепара АллахӀ Дала шен лиънехьара, цхьа хӀума доцуш а уьш, цигахь цхьа хӀума а ца хуьлуьйтуш, латто ницкъ бу цуьнан. Делахь Дала а массо а хӀуманна шен бахьана хӀотто, шен бахьана леладо. Цундела АллахӀ Дала боху кхидӀа, ша уьш бахка ца балийтар а, цара ийман диллина эцу шайн къомах уьш дӀакъастабар а, уьш цу чохь оццу бӀешераш ду, уьш цу чохь болу АллахӀ Далла бен хӀинца уьш мел хан ю ца хаьа, уьш цу чохь а хилара иза шен белгало ю боху АллахӀ Дала. Ша уьш латтабар. Вай Къуръанах тешаш ду, Къуръано и нах хӀинца болуш бу боху. Тафсирехь шарахь шозза ха хоржуш. ХӀора ахшам моцаза дору ха хоржу цара. Аьлча наб еш дийна нах бу уьш. Балаз болуш, шайна чохь синош долуш, амма сама ца бовлу уьш шайн хан тӀе кхаччалц. ذلك من آيات الله, уьш иштта хилара, иза шен белгалонаш ю боху Дала, ша цхьаъ хилар, шен ницкъ хилар, массо а хӀума тӀехь ша кхачаме хилар. من يهد الله فهو المهتد, цу кепара ша нисвинарг и нийса некъа тӀехь ву боху Дала. Аьлча цу къомах, Ибн Касир ма-аллара, هو الذي أرشد هؤلاء الفتية إلى الهداية من بين قومهم. И АллахӀ ву иза, хӀара жима къонахчун, хӀокху кегийчу нехан тоба нисйинарг шен къомах нийса некъа тӀе. فإنه من هداه الله اهتدى. Цу кепара АллахӀ Дала нисвинарг иза нисвелла ву. Цо галваьккхинарг тӀаккха галваьккхина ву. Цундела АллахӀ Дала боху, и кегий нах ша нисбира нийса некъа тӀе. Цу кепара ша уьш нийса некъа тӀе нисбина, юха кхидӀа гал ца бовлуьйтуш, я хӀаллак ца бойтуш, эцу шайн къоме паччахьега а, цу хьех чу дӀа а бахийтина, цу хьех чохь Ӏойтуш бу уьш боху Дала. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Амма мила валахь ша галваьккхинарг, и нисван я цунна гергара цхьа а хир ма вац. Ша уьш нисбира, цундела уьш галбаха цхьа а вац, ткъа важа галбехира вуьйш, цундела уьш нисбан цхьа а ца хилира боху Дала. ХӀара хьукам АллахӀан массо а хенахь а ду, массо а заманахь а ду, даиманна а ду. Цу кепара АллахӀ Дала нисвинарг я галваккха а, я галваьккхинарг нисван а цхьаллиг цхьанна ницкъ бац. Иштта АллахӀ Дала гойтуш ду кхузахь шен ниӀмат цу кегийчу нахах хилла долу, хьех чу дӀабахана болу. Иштта вукхарах ца хилла долу а. КхидӀа боху АллахӀ Дала, хьуна уьш гича, хьо царах кхеравелла водур вара боху Дала. ХӀунда аьлча церан маӀарш яхъелла ю, церан месаш, мажош яхъелла ю. ХӀунда аьлча стаг вижинчу хенахь кхуьуш ю цуьнан мас, маӀар. Ша вижа дегӀ а адамо я муьлххачу хӀумано буьйсина вижинчу хенахь доккхуш ду, я воккхалуш ву. ДегӀ дӀавижинчу хенахь доккху, ХӀума кхиа буьйсанна кхуьу, мас, маӀар вижинчу хенахь кхуьуш ю. Дийнахь лелачу хенахь кхуьуш яц. Цу кепара хьуна уьш хӀинццехь гича, хьо царах кхеравелла ведда дӀагӀур вара, боху Дала. ХӀунда аьлча церан хӀинца таханлерчу дийнахь, хӀора дийнахь шен цӀанлуш, шен хадо езаш йолу мас, маӀар а хадош, лелаш волу стаг санна вац иза, иштта ша хийцуш бу и нах, боху Дала. Керчош. Вай хӀинццехь ма-аллара, хӀора ахча моцаза долу. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Иштта церан жӀаьла а ду, цаьрца цхьа жӀаьла хилла. Иза арахьа, неӀарехьа шен ши куьг дӀа а дахийтина Ӏаш ду, боху Дала. Ибн Касира даладо: «ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال», ша уьш керчабо аьтту агӀор, аьрру агӀор бохург, «يقلبون في العام مرتين». Шарахьа шозза карчабо уьш АллахӀ Дала. Аьлча эха шарахьа аьтту агӀор наб йо цара, юха эха шарахьа аьрру агӀор наб йо цара. Аьлча ха хоржу цара. Цхьана агӀор боьрш, юха вукху агӀор боьрш. «وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد», Ибн Ӏаббас боху, «بالباب». Аьлча церан жӀаьла шен хьалхара ши ког дӀа а бахийтина Ӏаш ду неӀар йистехь. НеӀарехь. Царна юкъахь дац иза. Хьуна ша хетар бара хьо цу тӀехьаьжча уьш ша гӀиттина, амма уьш набарш кхетта бу, боху АллахӀ Дала. Масала, цхьаверг хуьлу наб кхетта, амма ши бӀаьрг биллина болуш. Хьуна уьш цаьрга хьаьжча, хьуна уьш сема хетар бара, амма уьш ша наб кхетта бу хьуна, боху Дала. Уьш ша вай ма-аллара, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, веанчу хенахьа, самабевр болуш бу, кхидӀа болу нах санна бехар бу уьш ша, кхидӀа болу нах санна лийр бу уьш, тӀаккха иштта кхиберш санна дӀа а бухкуш, и хьал хир ду. Аьлча АллахӀ Дала хан тоьхна царна, цхьана хенахь, шайн хенахь дуьнен чу а бер бу, амма лийра Ӏийса, Ӏалайхиссалам, веанчу хенахь лийр бу аьлла. والله أعلم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. Юха ша хьалагӀиттийра уьш, боху Дала, цара вовшех хеттархьама. АллахӀ Дала 309 шо даьлча, самабаьхна уьш. Уьш шайн къомах, паччахьах бовда а бевдда дӀабоьлху цу хьех чу. Уьш шайн юханехьа, масала, дӀабоьлху, юха наб йо цара. ДӀа а буьйши, юха самабовлу уьш. Самабевлча, цара вовшех хоьтту. Де дӀадолалучу хенахьа чу бахана уьш, де чекхдолучу хенахь самабевлла уьш. Царна моьтту тӀаккха эцу дийнахь хилла ду и шадерриге. 300 шо сов шаьш йина йолу наб а йиний хууш ца хилла царна. ТӀаккха цара ليتساءلوا بينهم, вовшех хеттархьама ша самабехира уьш, боху. قال قائل منهم كم لبثتم, царах цхьамма элира, боху, мел Ӏийна вай наб бина аьлла. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. Элира, боху, цара жоп луш, цхьа де я масийтта де иштта даьккхина хир ду-кх вай аьлла. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم, цара элира, боху, шу Далла дика хаьа шу мел Ӏийна. Амма хӀинца дан дезаш дерг хӀун ду цара, цаьргахь ахча а хилла, яа хӀума эца еза цара. ХӀунда аьлча уьш меца бу. فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة, хӀара ахча а эций, гӀала гӀо, яа хӀума эца, боху цара. Цхьаъ вогӀуьйтуш хилла цара. فلينظر أيها أزكى طعاما. Хьожийла хьо, бегӀийла йолу яам муьлхарг ю. Кхузахь хӀун го хьуна аьлча, цигахь долу церан къам мушрик къам хилла. ДӀа и мушрик къам хилча, мушрико йийнарг яа мегаш йоцун дела, боху цо цуьнга. Айхьа оьцуш ерг хӀун ю хьажалахь, хьаьнгара оьцу и хӀума йийнарг мила ву, масала. ХӀунда аьлча муьлх-муьлх хӀума вайна яа мегаш яц хьуна, и къам мушрик дара, и паччахь мушрик ву, цундела тоьлларг диканиг эцалахь яам. Ткъа жижигах уггар тоьлларг диканиг муьлхарг ю, цӀа делахь Дала хьанал йина йолу хӀума хила еза иза, эмкал, говра, бежин, уьстагӀ, котам, газа, шолгӀаниг а бусалба стага урс хьаькхина хила еза иза. Я ахӀлул-китаб волчо урс хьаькхина таханлерчу дийнахь. Цундела боху цо, нагахь санна жижиг оьцуш валахь, хьажийла хьо муьлхарг диканиг ю царах. Кхечанхьа иштта тафсирехь боху: لأنهم دخلوا الكهف عند طلوع الشمس وبعثوا عند غروبها. Цу хьех чу боьлхучу хенахь Ӏуьйранна дара, малх хьалаболучу хенахь чу бахара уьш, ткъа амма уьш сама а суьйранна бевлла. Цундела моьттина цара шаьш, масала, масийтта сахьт даьккхина, уггар дукханиг масийтта де даьккхина буьйсанна. فظنوا أنهم غروب يوم الدخول. قالوا, кхо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьоьга цхьа хӀума хаьттича, хьайна и ца хаьий, хьайна хетарг ца дуьйцуш, и хӀума ца хаьа алар дика ду. Цундела боху цо: ربكم أعلم بما لبثتم. Шун Далла дика хаьа шу мел Ӏийна. Аьлча хьайна ца хууш долу хӀума АллахӀана тӀе дӀало. Аьлча АллахӀана дика хаьа али. Я айхьа цхьа жоп делчи, والله أعلم ала, АллахӀана кхин дика хаьа али. Аьлча АллахӀана дика хууш хилар иза даиман дӀаала, цкъа а диц а ма де. أزكى طعاما боху أطعمة المدينة أحل. Аьлча гӀалахь хьанал йолу яам муьлхарг ю. Хьажа, и хьанал йолу яам эца вайна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шаьш мацбелла балахь а, муьлх-муьлхха яам яа кийча ца хилла уьш. Муьлх-муьлхха яам юур йолуш ца хилла уьш. Хьанал-хьарам къастош хилла цара. Цундела боху цара, шаьш ахча а делла, и яам эца вогӀуьйтуш верг вуй, цуьнга: айхьа оьцуш йолу яам муха ю, муьлхарг ю хьажалахь, цӀена яам бен ма эцалахь, хьанал йолу яам бен ма эцалахь, боху цо. Цо гойту бусалба стаг даиманна ша юуш йолу яам а муьлхарг юуш ю, мичара яьлла ю, цунна хаа дезаш хилар. КхидӀа хьан дуьйцу цо: فلينظر أيهم أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Амма цхьаьллиг цхьаьнга гуча ма довлалаш, шайна тӀе цхьаьллиг цхьаьнга тидам ма байталаш, боху цо. ХӀунда аьлча хӀорш къайлаха лечкъина хьабаьхкина ма барийца. ХӀокхара даӀват динера, шайн къам Дела цхьаъ варе кхайкхинера, тӀаккха паччахьо хӀорш бай аьлла, хӀорш лаха аьллера. ХӀорш цундела кӀелхьарбовлуш бахана бара цу хьех чу. Амма хьех чохь хӀокхара 300 сов шо хан яьккхина наб беш. 300 шо сов хан яьккхина наб беш, делахь кхана ца хаьа шаьш и яьккхиний. Цу хьолехь массийтта церан гӀалахь долу хьал хийцаделла, тӀаккха церан гӀалахь долу хьал хийцаделла, нах хийцабелла массийтта. 56 нах хийцабелла, Ӏедал хийцаделла, иштта и хьал ду цигахь. فابعثوا أحدكم بورقكم боху, и ахча цара дӀахьайтина долу, иза дара дети боху кхо, بفضتكم. Дети ахча хилла цара цигахь дӀахьайтинарг. И ахча цига дӀабохча паччахьой хийцабелла хилла, иштта нах а 50 уггар лахара хийцабелла хилла. ХӀокхара моьтту цигахь ша дерриге хьалха лер хьал ду. Цхьана а вара хӀара дийцара, ша инзаре чӀогӀа цӀа далахь билгало ю элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар. ХӀунда аьлча цунна хаа йиш йоцуш долу дийцар дара хӀара. ХӀара чӀогӀа ша тамашийна таза дийцар ду. ХӀара дийцаран бакъ хилар тӀехь вай цхьа а шеко яц, хӀунда аьлча хӀара дийцар АллахӀ Дала Къуръан чохь дуьйцуш долун дела. Амма хӀара дийцар хилара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар ду, АллахӀ Дела ша цхьаъ хилар ду, цуьнан ницкъ бу кху чохь гойтуш. Уьш цхьаберш, масала, кху дийцарх хьажахь бохуш цхьа цецвуьйлуш, иштта Ӏан йиш йолуш дац цара. Уьш бӀешарахь цхьаъ, шиъ, кхоъ, 300 шарахь сов, уьш буьйшина эхкара цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан ницкъ гойту цигахь. Юуш бац уьш, молуш бац уьш, дийна бу уьш. ХӀунда аьлча АллахӀ Далла луун дела. Аьлча церан кийро яам ца йоьху цкъа хьолахь. Мел дукха наб йичий цхьана агӀора адам ша дац а бӀешерашкахь наб ян йиш йолуш цхьана агӀорхо хьаьжча. Делахь а уьш цу хенахь йина цара 300 шарахь наб. Амма таханлерчу дийнахь наб еш бу уьш, хӀинца бӀешераш дац церан дӀадаьлларг, эзар шераш ду церан дӀаоьхуш дерш. Амма и нах наб еш бу. Шайн хан тӀе кхаччалца бийшина Ӏохкур бу уьш. Уьш латтош верг АллахӀ ву. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан ницкъ юха а доза доцуш хилар гойту цо. Иза чӀогӀа тидаме лаца дезаш хӀума ду, тӀаккха цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ Дела воцчунна цхьаллиг цхьаьна а Ӏибадат дан йиш йолуш ца хилар. Иза чӀогӀа хӀара ша дийцаранна чулацам хӀун бу аьлча, АллахӀ Дела ша цхьаъ хилар, шен ницкъ хилар, шега хӀуъу далуш хилар гойтуш ду кху хӀокху дийцаро. ТӀаккха боху цо, цхьаллиг цхьаьна гучу ца волуш лелалахь боху цо, хӀинца шаьш яам эца вогӀуьйтучуьнга. ХӀунда аьлча, «إنهم إن يظهروا عليكم», нагахь санна царна шу гучудовлий боху, хӀокхарна юха а моьтту и хьалхаленаш шаьш лаьхкинарш буй, шаьш дайа гӀерташ хилларш буй, уьш бу моьттуш, кхидӀа хьехар деш ву и царна. «إنهم إن يظهروكم», нагахь санна царна шу гучудовлий боху цо, «يرجموكم», цара шуна тӀулгаш тухур ду, «أو يعيدوكم في ملتهم», я шайн юханехь шайн дине схьадалор ду шу. Муьлха дин хилла церан, церан дин ша ширк деш долу керста дин хилла. Я шу шайн дине схьадалор ду боху цо. «ولن تفلحوا إذا أبدا», тӀаккха шу цӀаьллиг цӀа декъала хир дац боху. Доцца хьехар ди цо цунна. Гучу ма валалахь боху цо иза яам эца воьдучуьнга. Нагахь санна хьо гучувалахь, цара хьо я вуьйр ву боху тӀулгаш тоьхна, я хьо юханехь шайн дине схьавалор ву, тӀаккха хьо цкъа а декъала хир вац хьуна боху. Цундела гучу ма валалахь. И меттахь чӀогӀа дика хьехар ди цо цунна, хӀунда аьлча хьо юханехь ширкийн дине хьан вогӀий, цкъа а декъала хир вац хьо. Цундела даиманна адамо лардан дезаш дерг шен дин хилар гойту хӀокхо. Динан коьрта цхьа а хӀума ца хилар. Цундела цхьа доцу хьехар до цо цунна. Гучу ма валалахь, хьо гучувалахь, цара хьалаьцна я вуьйр ву, хӀаьта шиннах цхьа хӀума ду хьуна хиндерг. Хьо вуха ца валахь хьайн динах, цара вуьйр ву хьо. А вуха валахь, дийна витар ву, амма «لن تفلحوا أبدا», цкъа а декъала хир вац хьо. Хьо я вуьйр ву цара, я хьо динах вуха воккхур ву. Хьо вехь, и дика дац боху цо, хӀунда аьлча тхуна оьшуш ву хьо цӀа далахь, ахь яам ян езаш ю тхуна, цул коьртаниг хьо бусалба ву, хьо эрна ма вейта боху цо. Амма хьо дийна витар ву цара, хьо шайн дине юханехь схьавагӀахь, тӀаккха хьо цкъа а декъала хир вац. Цундела хьо ца вейтархьама, хьо шайн дине юханехь дӀа ца вигийтархьама, гучу ма валалахь боху цо. И динна чӀогӀа коьрта хӀума хилар гойту цо. ХӀунда аьлча динах вуха валахь, иза хӀаллакьхилла ву, я вуьшта и гучувалахь, динах вуха ца валахь, дуьнен чохь вуьйш ву иза. Иза-м декъала хир ву, делахь а бух бисчарна оьшуш ву иза. Цундела нагахь санна хьо гучувалахь, цара вехь, тхуна зе хуьлу, вуха валахь, хьуна зе хуьлу. Цундела тхуна зе ца хилийтархьама, хьайна зе ца хилийтархьама, гучу ма валалахь боху цо. Иштта цо яам эца вогӀуьйтуш волчунна хьехар до. والله أعلم. Дала мукъ лахь диснарг юха дуьйцур ду вай хӀокху дийцарах лаьцна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.